teman si tuhu-tuhu. Lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dalinndu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pedianndu aku erdalan sisada, kune mberat bebanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja, puji sembahku bandu. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku, puji sembahku bandu. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah seh rasa lalap, seh rasa lalap. Kam Yesus Kristus Bapa dame, si bereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan, arapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, lah min pusuhku segedang wari. La lalar lepak perdalanku, sebab Tuhan negu tanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku. Puji sembahku. Shalom, Bapa nande turang senina si kelengi Tuhan. Enda jumpa kita bas acara Cakap-Cakap tentang Tuhan. Tentu adi kita kalak Karo, adi ningen cakap-cakap, enda pasti lit sada si hal penting si harus ibicaraken. Adi kita kalak Karo biasana adi cakap-cakap i bas jambur, enda cakap-cakap mengenai Tuhan. Engkai maka penting cakap-cakap mengenai Tuhan enda? Sebab lalap si gejap me perkeleng ate Dibata ras kuasaNa lit bas geluhta si dalani kita tiap-tiap wari. Jadi, bapa nande si kelengi Tuhan, ras turang senina kerina, temata si buat bas 2 Korintus 5 ayat 17, jenda nina, "Adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinempa si mbaru, si male enggo lepas, janah nihenlah, si mbaru enggo reh." Adi bahasa Indonesiana nina, "Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru, yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang." Jenda lit kata nina, "Si male enggo lepas." Kata si male. Adi kusungkun kam sada persada, kai nge si male si enggo lepaskenndu e? Banci saja kam melala jawabenndu. Mungkin saja kam nindu si male e marenda aku gulut kal usur ukurku. E maka adi rende pe usur rendeku judulna pergeluh bagi pergeluh kaciwer. Rende kam pergeluh pe pergeluh bagi kaciwer agi. Tapi gundari enggo ras Jesus aku, laguku pe enggo berubah. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Puji Tuhan, adi si male enggo ilepaskenndu, enggo meriah ukurndu jumpa ras Yesus. Tapi lit ka kam mungkin si nguda-nguda anak perana, nai galo usur aku. Jomblo denga usur aku. Tapi aku gundari ras Jesus. Enggo banci aku rende, "Ku bersyukur, Bapa." E pe puji Tuhan. Mungkin kam lit ka marenda si terikat. Terikat sesuatu hal si la banci ilepaskenndu. Melala kita perbapan enda terikat umpamana ia nggawil lalap. Pagi, siang, sore, malam nggawil. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, nggawil lalap. Gundari enggo ras Jesus. Enggo berubah. Tentu kita melala hal-hal si male si enggo si ipulahi janah ilepasken. Tapi apakah si bagenda rupa saja bentuk si male si enggo lepasken kita e? Tentu situhuna lang. Lebih dari sade apa si kataken kita pertama ndube. Si male e seharusna karakter-karakterta, sikap-sikapta, perbuatan-perbuatenta, si la mejile, si la ngena ate Tuhan. Seharusna enggo berubah, e maka ruh si mbaru enda. Jadi bapa nande si kelengi Tuhan ras turang senina kerina, bas Alkitab lit sada tokoh si uga ia jumpa ras Jesus, berubah ia. Sada tokoh enda sangat terkenal, enda khususna adi anak sekolah minggu, nandai ia, emkap gelarna Zakeus. Engkai maka Zakeus enda terkenal? Sebab Zakeus orang pendek. Jadi orang pendek e erbansa ia terkenal bas kalangan anak sekolah minggu. Adi la ndai Zakeus orang pendek, mungkin kurang terkenal. Jadi iban pe laguna Zakeus orang pendek. Mari sibuka Alkitabta bas Lukas 19. Lukas 19 ayat pertama sampai ayat ke-10. Bagenda nina firman Tuhan, Jesus bengket ku kuta Jeriho janah terus Ia erdalan melintasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia mericuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena dingen ia pe gendek ka. Maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihina batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusur, sabap sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus janah ialo-alona Jesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertaku kubereken man kalak si musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man si jabu enda, kam pe kesusuren Abraham ka. Sebab Anak Manusia si suruh Dibata reh guna menyelamatken kalak si papa." Jadi enda cerita Zakeus enda, cerita uga Zakeus berubah setelah ia jumpa ras Yesus. Jadi bas kisah enda, Zakeus enda waktu ia jumpa ras Jesus, minter berubah. Sinin bas ayat ke-8, ikatakenna, "Tapi tedis Zakeus janah nina man Tuhan, 'Setengah i bas ertaku kubereken man kalak si musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat.'" Jadi banci bayangkenndu, uga langsung perubahan Zakeus enda waktu jumpa ras Jesus. Langsung berubah. Langa lit pedah-pedah kai pe ibereken Jesus man bana. Langa lit nasehat-nasehat kai pe ibereken Jesus man bana. Tapi waktu ia jumpa ras Jesus e, langsung berubah. Zakeus enda pasti marenda orang si pelit. Nggit memeras orang. E maka ikatakenna, "Kubereken man kalak si musil, janah adi lit kalak enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Setengah pe artana e berekenna man kalak si musil. Langsung berubah sipat Zakeus. Adi kita kalak Karo enda, biasana jago kal mbere pedah-pedah. E terbukti kal. Adi umpamana lit kerja-kerja, sukut, kalimbubu, anak beru, mbere pedah-pedah. Lit mengket rumah, mbere pedah-pedah. Kai pe acara bas kalak Karo, lit acara membere pedah-pedah. E maka momon lucu adi bas kita kalak Karo enda. Kewajiben man banta membere pedah-pedah. Adi si pang ia ngerana, e meriah kapna mbere pedah-pedah e. Tapi melala kang kita kalak Karo enda, suh kal mbiarna ngerana. Aku lit sada impalku. Ia adi bas kede kopi, e jago ngerana. E kai pe banci iceritakenna. Tapi adi bas kerja-kerja, e adi suruh ia ngerana, e katakenna man bangku, "Aku asaken ngerana, aku pangan tembak," nina. Bayangkenndu, ban mbiarna ia ngerana, "Pangan aku tembak," nina. Momon lanai banci nilah. Adi lanai banci nilah, e pakena jurus terakhir. Jurus terakhir bas kita kalak Karo, adi la pang ngerana. Kai e? Biasana katakenna, cakap kami seri ras cakap si ndube-ndube, si pelebe ndube. E jurus terakhir e. Gir-gir ia momon ngerana. Jadi Zakeus enda, ia langa ibereken pedah-pedah. Langa ibereken Tuhan Yesus nasehat-nasehat. Tapi waktu ia jumpa ras Yesus, "Setengah hartaku e kubereken man kalak si musil," nina. "Adi lit marenda kalak si kuperas, kuulihken empat kali lipat," nina Zakeus. Luar biasa perubahan Zakeus. Artina, si male enggo lepas, si mbaru enggo reh. Jadi si male enggo lepas, si mbaru enggo reh enda, bapa nande, turang senina si kelengi Tuhan, enda sangat relevan ras kehidupenta gundari enda. I bas tengah-tengah pandemi virus corona enda. Sebab pemerintah enggo ikatakenna man banta, "Kita hidup dengan gaya hidup yang baru," nina. New normal, nina pemerintahta. Sitadingken kebiasan-kebiasanta si ndekah, nina. Jadi, enggo lit bas pemerintah nari instruksi man banta bahwa kita hidup new normal. Engkai maka sempat harus hidup new normal? Tentu pemerintah enda lit pertimbangenna. Salah sada pertimbangenna adalah masalah ekonomi. Adi kita bas rumah lalap, kita pe banci ekonomita gulut. Adi basa Karona nina, banci pajak gara api e nina. Hai. Adi kalak Karo enda erban kuan-kuan si jagonda, pajak gara api nina. Mungkin si nguda-nguda denga nge langa tehna kai artina pajak gara api e. Gelah kuterangken man bandu, kam si nguda-nguda denga e kerina. Pajak gara api nina e, adi pegarandu api, la lit man ampenken kai pe datas, pajak ia. Kai ampeken adi beras pe enggo keri? La lit man tanggerken kai pe. Pajak gara api e. Em salah sada pertimbangen engkai maka kita hidup new normal, nina pemerintah. Tadingken kebiasaan-kebiasaan si dekah, hidup dengan kebiasaan yang baru. Jadi setelah kita hidup new normal enda, ternyata jelma si kena terjangkit virus corona enda erbuena. Artina virus enda enggo menyebar ku ja-ja. Virus lenga musnah, erlalana. E maka kita ianjurken mengikuti protokol-protokol kesehatan si enggo iterangken oleh pemerintah man banta. Jadi, lit protokol-protokol kesehatan si harus ikuti. Kebiasaan-kebiasaan baru yang harus kita laksanakan. Contohna, cuci tan, nina, rajin kam cuci tan, nina. Jadi virus enda adi leket lenga bas tanta, lenga jadi penakit man banta. Adi leket lenga ia bas tan e, lenga jadi penakit. Ia banci jadi penakit adi ia masuk ke babahta atau ke igungta. E maka rajin kita cuci tangan. Gelah ula sempat masuk ia ku bas. Em salah satu protokol si anjurken oleh pemerintah, harus ituruti. Adi enggo masuk virus e, apakah kita langsung sakit? Ternyata lang. Bapa nande si kelengi Tuhan. Enggo pe masuk virus e, lenga bo tentu kita sakit. E tergantung dari daya tahan tubuhta, imunitas tubuh. Orang-orang kesehatan ngatakensa, labo pendeta. Adi pendeta ngatakensa, banci kam la tuk. Enda orang-orang kesehatan ngatakensa. Enggo pe ia masuk, banci lenga kita sakit. Engkai? Sebab lit imun i bas tubuhta si banci menghancurken virus e. E maka ianjurkenlah kita hidup sehat, membangun imunitas tubuh. Nina orang-orang kesehatan, dua carana. Iya, carana bermacam-macam. Jadi awal-awal virus marenda, lucu-lucu kerina kuidah kegiatan jelma. Ban biarna ngenin virus corona. Deba pagi-pagi enggo lampas erjemur. Nai mbiar kerina kalak erjemur, ape khususna ka si nguda-nguda. Adi erjemur banci mbiring nina. Enda lanai mbiar. Gara-gara virus corona. Erjemur kerina jelma pagi-pagi. Lang marenda mbiar kerina. Khususna si nguda-nguda kerina. Mbiar ia mbiring. Marenda biasana adi si nguda-nguda, ban biarna ia mbiring, ai ermasker ia usur. Labo masker tutup babah, ermasker kai gelarna, namai buah-buahen bas ayona, gelah kai, gelah kinclong nina, gelah bentar nina. Ai nai e sebelum corona. Jadi, adi kita dilaki atau perbapan, adi sidah buah-buahen, kita enda sieteh adi buah-buahen enda sipan. Me bage, tapi adi si nguda-nguda, pernandin pe melala ka nge. Ia ternyata la ipan ngenca. Jadi masker banna. Jadi momen sipan teta, "We, ula panndu, ula panndu," nina. Engkai? Me mamang teta. Enda buah pokat banci kin la man pangan. Lang, ena man masker ena, nina. E maka buah pokat pe itama ka bas ayo e. Song buah kai gelarna, galoh, e pe itamai ku ayo. Segala buah-buahan tama ku ayo, gelah kinclong. Tapi gara-gara virus corona, ban biarna kerina virus corona e, lanai kalak e, lanai ka na perlu kerina kinclong-kinclongan enda. Medak ia pagi-pagi, enggo jemur kerina. Gara-gara virus corona. Membangun imunitas tubuh, nina orang-orang kesehatan. Jadi, masuk pe virus e, adi imunta kuat, lenga tentu jadi penakit. Selain e kai, makan makanan yang sehat. Lit ka marenda isu-isu, enda jahe merah, enda penghancur virus corona nina, sempat ka marenda jahe merah, muka merga jahe merah. Erlumba jelma nukur jahe merah kerina. Jahe merah e adi pan saja la terpan, terpaksa campur gula merah. E maka, gula merah pe enggo laku keras. Kami pe kecipratan rejeki corona, sebab kami jual gula merah. Maaf, enda labo iklan. Kecipratan. Rajin kerina jelma nukur gula merah ras jahe merah. Anti corona nina. Ya, memang betul. Adi si inem ah, sehat ka kin banna tubuhta, segar banna. Membangun imunitas tubuh. Tapi bapa nande si kelengi Tuhan, ternyata membangun imunitas tubuh enda la ngenca arah pangan ras vitamin-vitamin. Jadi bapa nande si kelengi Tuhan, kami usur pelayanan ku Sibolangit. Jadi waktu kami ku Sibolangit melayani ku gerejanta, usur pentasi kami simpang, sebelum simpang Tuntungen lit tanjaken sitik, lit je kuidah kalak si kurang, labo kurang waras, memang la kin waras. Enggo kuidah je, tiap minggu aku mentas sare kuidah je ia lalap. Enggo ertahun-tahun kuidah je denga lalap. Kuperdiateken kalak si kurang waras e, atau kalak si mehado e. La pernah kuidah ia sakit waktu aku mentas. Menjadi satu pertanyaan man bangku. Engkai maka ia la sakit? Adi kuperdiateken usur aku mentas, adi panganenna, kai si idahna langsung panna. Pernah aku sanga mentas bage, kuidah ia sangana minem. Janari buatna inemenna, ibuatna bas parik seloken. Ijarokna page gelas Aqua, kuidah, kai gelarna, lau enda warna-warna coklat. Inemna. Senyum ia nginemsa. Aku saja ngidahsa aku agak mual. Sebab air seloken. Tapi kuperdiateken la sakit-sakit. Je lalap, hanya gundari pe je denga lalap. Adi kam kuakap adi cubakenndu minum air seloken enda, kuakap mis kam erlumba kerina. Erlumba ku ja? Ku Ture. Kai gelarna, ku Ture kin gelarna? Pasti kam erlumba kerina. Tapi kalak si kurang waras enda lalap je, sehat ia adi secara badan. Labo ia demam, labo ia, kai gelarna, bahasa Karona, si ku Ture enda, gawah nina. Gawah enda dari kata gawah-gawah, adi kita kena serangan enda, gawah-gawah kita banna. Gawah ku jah, gawah ku je, gawah ku jah nina. Banci tiap menit gawah ku jah, gawah ku je. Adi bahasa Indonesianya mencret nina. Kalak mehadoh enda lang. Sehat. Engkai maka banci bage? Jadi, pernah kudiskusiken man salah sada marenda temanta sepelayanan, ia dokter. Kebetulan marenda ia mengambil S2 marenda bas USU, patologi. Gelarna Dokter Mei. Halo Mei, ia ku dari NTT. Adi mungkin nonton Dokter Mei, halo, apa kabar? Jadi katakenna man bangku, kuceritaken engkai maka kalak mehado enda la sakit. Jadi nina Dokter Mei enda marenda, kuginget denga. Jadi kemungkinan besar nina, kalak mehado enda imunitasna kuat. Sebab bakteri masuk kerina, lau melket enda bakterina pasti melala, jamur virusna banci melala. Masuk kerina ku tubuhna. Tapi engkai maka ia la sakit? Pasti imunitasna kuat. Engkai maka imunitasna kuat? E menjadi satu pertanyaan. Kai nina Dokter Mei marenda man bangku? Orang gila ini, Bang, nina, dia tidak memikirkan lagi hal-hal apapun. Tidak ada lagi yang menyusahkan hatinya, nina. Akibat itu, ada suatu hormon namanya hormon kortisol, itu merusak imunitas tubuh. Jadi orang gila ini, kalak mehado enda, hormon e lanai terbentuk. Sebab ia lanai pernah cemas, lanai pernah ukurina gua wari si pagi, lanai pernah cemas ia uga kin peruisku. Lanai terbentuk. Yang terbentuk hormon endokrin, hormon bahagia. E maka imunitasna meningkat. Jadi masuk pe bakteri enda, banci ilawanna, nina. Dokter ngatakensa, labo pendeta. Adi pendeta ngatakensa, banci kam datuk. Enda dokter. Jadi terbuktilah firman Tuhan e, hati yang gembira itu adalah obat. Firman Tuhan ngatakensa, e maka kam pe harus berhati gembira. Ula kam usur cemas. Adi kalak Karo nina, adi la gembira, adi gulut ukurna, banci penakitna lampas, tayang, melaun, tunduh. Salah sada ciri-cirina. Jadi masuk ia ku kamar, lampas. Lampas masuk ku kamar, tayang ia, geser ku kiri, geser ku kanan, geser ka ku kiri, geser ka ku kanan, erjam-jam, la tunduh-tunduh. Em gelarna lampas, tayang, melaun, tunduh. Adi melala pikiren, penakit e pasti reh. Adi kam lampas, tayang, melaun, tunduh, cubakenndu, sada minggu saja kam bage, labo virus corona ngenca, virus si deban pe nyerang. E maka, hati yang gembira adalah Obat. Salah sada, sebagai kita orang percaya, firman Tuhan enda salah sada jadi rujukenta menghadapi virus corona enda. Gelah imunitasta kuat. Ula gulut ukurndu. Ula khawatir. Si deban kai bas virus corona enda? Jadi adi sibuka bas Alkitabta, Ibrani 11 ayat ke-7. Ibrani 11 ayat ke-7. I je nina firman Tuhan, "Erdandanken tek Nuh man Dibata, maka ibegina kata pertenget i bas Dibata nari kerna si nandangi reh si la idahna. Ikutkenna kata Dibata jenari ibahanna sada perahu si dungna nelamatken ia ras keluargana. Erkiteken si e, doni isalahken, janah Nuh ikataken Dibata benar erkiteken kinitekenna." Jadi, i bas kitab Ibrani, Ibrani 11 ayat 7 ikatakenna bahwa ban iman Nuh maka kerina keluargana selamat. Kerna kai? Kerna iman Nuh. Selamat bas ja nari? Selamat bas bencana nari. Bencana kai? Bencana air bah. Gundari enda kita reh sangana bencana corona. Sama-sama bencana. Jadi salah sada si banci nelamatken kita, nina Tuhan, iman. Seri ras Nuh. Imanta man Tuhan. Kai si harus si imani? Tentu usur bacandu bas kitab Masmur 91. Amin pe 1000 kalak jelma mate i lebe-lebendu. Kemuh, kai ka, bahasa kananndu pe mate 10.000, tapi kam natap ngenca, nina Tuhan. Harus iman itu sebagai kita orang percaya. Seri ras Nuh. Imanna menyelamatken keluargana kerina bas bencana nari. Adi nai bas jaman Nuh bencanana bencana air bah, gundari bencana corona. Adi kita si endesken kegeluhenta kerina man Tuhan, beriman kita, e pe kita iselamatken, nina Tuhan. Luar biasa. Jadi bas jaman Nuh marenda, waktu reh firman Tuhan enda man bana, isuruh me Nuh enda erban bahtera suh kal galangna. Adi bas Alkitab ikatakenna, gedangna 300 hasta, lebarnya 50 hasta, ban tingkat telu, tingginya 30 hasta. Tentu bingung denga kam adi menurut hasta-hasta enda. Enda adi ikonversiken gelah kam gampang bayangkensa, belangna kira-kira 1,5 kali lapangan bola. Em pergalangna kapal e. Tingkat telu ka. Enggo banci bayangkenndu waktu Nuh erban kapal e. Kai nina kalak? Cuba bayangkenndu kai nina kalak. Ia erban kapal e labo bas tepi lau. Labo lit lau denga. Tentu ikataken kalak Nuh enda adon. Enggo pasti. Erkai ka kin Nuh enda erban kapal bagah galangna. Tentu saja waktu Nuh enda erban kapal bagah galangna, banci saja ia sangana jenggolah. Lewat mamana umpamana, Nuh enda pe pasti lit mamana. "O Nuh, erkai kin kam jena ena jenggolah-jenggolah? Lalah kam enggo adon e." Pasti bage. Atau banci saja Nuh enggo itambahi kalak gelarna. Nuh kuda nina. Kai kuda e? kurang dahin. Adi kalak Karo enda erban kuan-kuan sukul jagona. Kurang dahin, Nuh si kurang dahin nina. Erban kapal bagah galangna. Pasti lit ejeken-ejeken. Tapi Nuh enda untuk mempertahankan iman, la bergeming, la ibegikenna kerina cakap-cakap si reh man bana. Iman Nuh menyelamatkan keluarganya. Kai kin iman e? Momen bingung kita kai iman e. Deba lit ngatakensa, kebersihan adalah sebagian dari iman, nina. Banci ka kin kebersihan jadi sebagian dari iman ka? Kai kin iman e? Jadi Ibrani bas ayat pertama ikatakenna, sibaca Ibrani ayat pertama, gelah kita mengerti kai iman enda. Ibrani ayat 1, Ibrani 11 ayat 1 maksudna, Ibrani 11 ayat 1. Je ikatakenna, Ibrani 11 ayat 1, erkiniteken ertina tek nandangi kai si arapken kita, tek kerna si la idah. Adi bahasa Indonesiana, mungkin kita agak bingung adi bahasa Karo enda, cuba sinin bahasa Indonesiana. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ai, aku pe mbaca sambar enda bingung aku e. Kubaca literatur-literatur, kai kin iman enda? Sebab kita baca asa bingung e. Dasar dari segala yang sesuatu, dasar dari sesuatu yang kita harapkan. Bukti dari sesuatu yang tidak kita lihat. Kai kin maksudna? Bingung kita. Baca buku sada kurang jelas. Baca literatur sada kurang jelas. Tapi adi firman enda sirenungken siang dan malam, ibereken Tuhan man banta pencerahan. Jadi suatu ketika, ban bingung aku usur masalah iman enda, ibereken Tuhan man bangku pencerahan. Nai bas kuta kami, adi kerja tahun lit gelarna usur jah judi dadu. Adi kerja tahun, enggo pulung kerina jelma bas judi dadu ah dah. Aku pe marina penasaran. Reh kang aku ku je. Nterem jelma masang dadu ah dah. Jadi dadu e lit banna bas dadu. Nah, dari angka 1 sampai angka 6 ia. Cek tutupina, ikocokna kari. Si tepak ia, umpamana adi pilingta sada, istama senta bas angka sada. Em permainen dadu. Adi darat angka 2, tarikna senta. Adi darat angka 1, kena kita. Nterem jelma je kerina. E maka reh bandar dadu. Tamana dadu nanda, tutupina, kocokna. Pasang nina. Iyo, ego. Sibuk kerina jelma mulai masang. Lit sada jelma, mis pasangna. Enggo yakin kel aku e nina. Enggo yakin kel aku e. Angka 6. Tamana angka 6. Pak, tamana 200 ribu. Buka, nina tukang dadu. Darat angka 5. Tarik si nanda. Pasang, nina ka tukang dadu. Pasang ka. Iya, ini sekali dah. Enggo pasti e. Angka 2 e. Tamana pas angka 2. Buka, nina tukang dadu. Darat angka 1. Keri senna. Iya, enggo sibuk ia. Ndarami sen ka ia. Biasana di tukang dadu, sebelahna lit ka agen, kai gelarna, agen boroh. Banci mis borohkenndu je adi talu kam. Adi lit keretandu, borohken ka kereta, gelah modal. Borohkenna keretana. Main ka terus. Talu. Ternyata penjudi enda menerapken prinsip iman. Ibereken Tuhan penerangan. Engkai maka prinsip iman iterapkenna? Jadi waktu daduah ndai itutup, la pe idahna, la pe idah si pemain e, si ingin memasang, tapi enggo yakin ia, yakin ia, la pe idahna. Yakin ia. Bukti dari segala sesuatu yang tidak dilihat. Prinsip iman iterapkenna je. Yakin ia, pasti angkana. Ence si kedua, enggo pe ia talu, enggo talu ia e, e pe lalap la ia tobat, megenggeng ia bas talu e pe. Engkai maka ia megenggeng? Sebab lit pengharapen. Kai pengharapenna? Suatu saat aku pasti menang, e bas pusuhna. Prinsip iman, lit pengharapen. E maka kalak penjudi e imanna kuat. Kuat terhadap dadu, terhadap judi, la terhadap Tuhan. Talu kita momon anak Tuhan enda. Aku melala kupedateken pengerja. Sebagai gembala pe aku jemaat. Lit persoalen sitik saja, banci Tuhan enggo tading ibanna. Lit masalah sitik saja, Tuhan lanai dahina, lanai ia ku gereja. Suruh kuperdateken. Padahal masalahna mungkin sitik saja. Talu imanna adi ibandingken ras perjudi. Adi perjudi nggenggeng ia. Enggo pe keri si nasa litna, lalap lit pengharapenna, suatu saat pasti aku akan menang, nina. Tapi kita momon anak Tuhan, la lit pengharapenta bahwa Tuhan pasti menolong kita. Em momon erbansa kita ndauh bas Tuhan nari. Em melala. Apakah ia pengerja, apakah ia jemaat. Enda labo kata-kata nina-nina. Terbukti. Jadi penting iman enda. Iman banci menyelamatken dari malapetaka di zaman Nuh. Gundari pe kita iselamatken Tuhan kang melalui imanta. Kataken amin kerina. Si debanna kai si perlu kita bas zaman bagenda virus corona enda menjadi pandemi? Lit firman Tuhan ka mengataken, ibuat bas Matius 10 ayat 28. Matius 10 ayat 28. Bagenda firman Tuhan, "Ula kam mbiar man kalak si ngasup mbunuh kula, tetapi ia ngasup mbunuh tendi. Tapi mbiarlah kam man Dibata, si erkuasa namaken kula ras tendindu ku neraka." Adi bahasa Indonesiana nina, "Janganlah kamu takut kepada mereka yang dapat membunuh tubuh, tetapi tidak berkuasa membunuh jiwa. Takutlah terutama kepada Dia yang berkuasa membinasakan baik jiwa maupun tubuh di dalam neraka." Jadi bapa nande ras turang senina kerina sekeliling Tuhan, virus corona enda ia ngenca banci mbunuh kulata, tubuhta. Hanya je ngenca kita banci ibunuhna. E maka ula kita mbiar. Ula mbiar, mbiar beda ras waspada. Kita cuman waspada, tapi ula mbiar. Adi kam mbiar, kebiarenndu e banci jadi penahit man bandu. Labo virus corona enda si bunuh kam. Ban biarna kam lalap cebuni lalap bas rumah, la ndarat-ndarat. Bayungen nina bagi kalak Karo. Lanai virus enda si bunuh kam. Penakit si deban guru. Tapi kita butuh waspada. Ikuti kai kataken pemerintahta melalui orang-orang kesehatan. Waspada. Ula mbiar. Virus corona mbunuh tubuhta ngenca, kulata ngenca. tapi ia la banci mbunuh jiwata. Ikataken firman Tuhan, si perlu kita mbiar e sesuatu yang banci membunuh tubuh ras jiwata ku neraka. Kai si perlu kita mbiar si banci mbunuh jiwata? Salah sadana ajaran-ajaran sesat. Gundari enda melala ajaran-ajaran sesat. Ape ka zaman gundari zaman internet, informasi banci reh ja nari pe. Informasi ada di tangan kita. Katawari pe banci sibuka, ajaran-ajaran kai pe banci masuk. Melala ajaran-ajaran sesat. Apakah melalui seminar-seminar? Lit seminar-seminar e, lit gelarna New Era Movement nina. Enda seminar membangun kai de, kekuatan diri manusia dengan mengabaikan unsur-unsur luar. Jadi yang mengabaikan Tuhan. Jadi manusia ini punya potensi sendiri yang bisa dibangun tanpa ikut serta Tuhan. Lit gerakan-gerakan seperti ini. Banci kang ajaren e rehna bas lagu. Banci. Lagu-lagu melala mengajarkan ajaran yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Aku pernah kuidah, pernah kubegi lagu. Enda bas kai gelarna, keyboard. Pernah ka, kai gelarna, jemaat tapi pernah ka ngerendekenna. Kularang ia ngerendekenca. Judul laguna pasti kerina kam metehsa. Laguna, "Dibata banci kam maapkenna, adina aku nande iting. Labo kungasup," nina. E ajaran sesat e. Aku la yakin enggo piga kalak e menjadi imanna ajaran e. Adi lagu enda isi lagu beda ras kata-kata. Bapa nande si kelengi Tuhan ras turang senina kerina. Adi kata-kata, ia lit kata-kata bacandu, pagi banci kam mis lupa. Tapi adi lagu, adi enggo irendeken, e masuk ku otakta e, meresap ia ku bas. Adi enggo e lalap bas otakta e, ia menjadi suatu kebenaran. Sebab lit Hitler mane katakensa, kebohongen pe adi iucapken lalap menjadi kebenaran ia nina. Bayangkenndu, ban usurna rendekenndu lagu e enggo meresap masuk ku otakndu. Lit selisih paham kam umpamana ras edandu atau turangndu atau ise pe. Tentuna si ndarat e kai si bas otakta. Ban usur rendekenndu, Dibata ngenca banci maapken kam, aku la ngasup, ndarat perkataan e bas babahndu nari. Ia, aku lo ngasup maapken kam, Pal. Adi rimpal kin, Dibata ngenca ngasup. Bage kin firman Tuhan. Firman Tuhan la bage nina. Ampunilah. Ampunilah aku, Tuhan, seperti aku mengampuni orang bersalah, seperti mengampuni orang bersalah kepadaku. Doa Bapa Kami. Lagu e enggo memutarbalikken kai firman Tuhan, sama seperti iblis. Waktu memutarbalikkan firman Tuhan mempengaruhi Adam dan Hawa. Jadi, ajaran-ajaran e pe banci rehna bas lagu nari. E maka pe kam harus teliti. Janari rehna ajaran-ajaran e, apakah enda sesuai dengan firman Tuhan atau lang? Sebab adi ajaran menyesatkan, ia membunuh jiwata ras tubuhta kerina ku neraka. Adi virus corona hanya membunuh tubuhta, ula kam mbiar. La pe lit virus corona, kita enda nimai mate ngenca kerina bas doni enda. E ngenca mentimanta bas doni enda mate. La lit si deban. Waktu ngenca berbeda-beda. Tapi ujungna ku je ngenca kerina, la lit lang. Jadi ula mbiar kam. Enda si terakhir. E si pentingna kal e. Enda doa. E sukul pentingna bas pandemi corona e. Engkai maka penting? Mari sibuka lebe Alkitabta bas Jakobus. Jakobus 5 ayat 17 sampai 18. Bage nina firman Tuhan, Nabi Elia pe manusia nge bali ras kita. Alu tutus ate ertoto ia gelah ula nusur udan, jenari lego 3,5 tahun dekahna. Kenca ertoto ka ia mulihken, reh udan i langit nari janah taneh mereken hasilna. Janah taneh pe mereken hasilna. Adi bahasa Indonesia ada nina, Elia adalah manusia biasa seperti kita, dan ia telah bersungguh-sungguh berdoa supaya hujan jangan turun, dan hujan pun tidak turun di bumi selama 3 tahun dan 6 bulan. Lalu ia berdoa pula, dan langit pun menurunkan hujan dan bumi pun mengeluarkan hasilna. Enda firman Tuhan ngatakensa, Elia enda manusia biasa bagi kita, nina. Labo katakenna Elia enda manusia istimewa, la seri bagi kita. Nabi Elia e pe bagi manusia nge bagi bali ras kita. Seri ras kam, seri ras aku. Tapi alu tutus ertoto, udan pe la nusur banna. Alu tutus ertoto, udan pe nusur banna. Bayangken kuasa doa. Jadi doa enda penting. Apalagi apai ka kita bas zaman pandemi corona enda. Doa banci mengubah sesuatu hal yang tidak kita rasa mungkin menjadi mungkin. Em kuasa doa. Adi lanai sieteh ku ja nari pertolongen, doa nari ngenca banci sipeseh man Tuhan. Dan Tuhan banci memberikan mujizatna man banta. Jadi ula katakenndu, "Aku la beluh ertoto." Melala aku perdateken, jematta pe melala denga usur kusuluh ertoto langa ia nggit. Langa, "La aku beluh, la aku beluh ertoto, Pak Pendeta," nina. Ai, mementau aku. Kai kin ertoto e maka kita banci la beluh ertoto? Apakah ertoto enda bagi erban puisi, rangkaian kata-kata yang indah? Apakah seperti bage kin ertoto? Maka kita banci la beluh. Adi ertoto enda merupakan suatu rangkaian kata yang indah, tentu saja banci alasenta kita la beluh ertoto. Sebab hanya banci iban orang-orang, seorang sastrawan. Adi manusia biasa tentu la ia beluh. Ertoto enda me komunikasi, ngerana ras Tuhan. Engkai maka banci kita la beluh ngerana ras Tuhan? Adi umpamana kita mesui siakap umpamana lit penakitta, kita ngerana man Tuhan, "Tuhan, sampati aku, Tuhan. Tolong aku, Tuhan." Ngataken e saja pe kita la beluh. Me lucu. Jadi ertoto enda hanya komunikasi man Tuhan. Labo rangkaian kata-kata yang indah, rangkaian kata-kata yang disusun supaya terdengar enak didengar. Labo sade. Tuhan melihat hati, labo rangkaian kata-katandu si ninna. Mejile pe kata-katandu bandu, "O Tuhan Dibata, si nempa langit ras bumi." Rangkaian kata-katandu indah, tapi hatindu hati yang tidak tulus berdoa, la begiken Tuhan. Aku usur kukataken man jemaat, belajarlah berdoa. Adi mimpin doa kam, belajar mimpin doa melalui doa makan. Jadi kusaranken usur melalui doa makan. Engkai maka doa makan? Karena doa makan enda doa yang paling singkat. Doa yang hanya mengucap syukur atas makanan atau berkat yang berikan Tuhan man banta. Jadi doa makan enda ula kam gedang-gedang ertoto. Banci bahaya. Adi gedang-gedang kam ertoto. Aku lit pernah man temanta. Teman sepelayanen e. Enda kisah nyata. Kusuruh ia ertoto, ertoto man. Ih, ertoto ia. Totokenna kerina. Mulai presiden. menteri, Jerusalem, seluruh dunia, anak-anak terlantar, ndekah totone. Terakhir lupa ia notoken pangan enda, ban buena si mentotonkenna. Lupa ia. Tapi yang paling lucu, la sade ngenca. Waktu katakenna amin, mujizat terjadi. Kai mujizat e? Ikanna bene. Pan kucing. Adi si deban e enggo jaga-jaga kerina. Enggo jagana kerina ikanna, sabap lit kucing rumah. Ia la lit si jaga ikanna, sabap ia ertoto. Waktu amin nina, bene ikanna. Man ia lanai erikan. Jadi mulailah dengan doa makan. Adi mimpin doa. Ula katakenndu la aku beluh doa makan nindu ka, adi ngataken bujur ngenca man Tuhan doa makan. Gedek saja pe banci. Jadi penting man banta doa. Seri ras Nabi Elia, manusia biasa ia nina Tuhan. Labo manusia luar biasa ia nina Tuhan. Tapi alu tutusna erdoa, udan la nusur banna. Udan pe nusur ka banna. Jadi, kam kerina bapa nande, turang senina. I bas pandemi corona enda, ingetlah lalap. Imanta, doata, ula mbiar, em si banci silaksanaken untuk kita terhindar bas corona enda secara rohani. Tapi untuk secara badanina, ikuti protokol-protokol si enggo itetapkan oleh pemerintah. Ula kita menjadi orang yang bebal. Ula kita menjadi orang yang mekeng. Gelah kita ersada arih kerina ras pemerintahta menanggulangi virus corona enda. Jadi, sibar ras em firman Tuhan, bapa nande sekelengi Tuhan, mari kita ertoto. Bapa, kami bersyukur ya Tuhan atas firman-Mu yang telah hamba sampaikan melalui siaran langsung dalam acara Cakap-Cakap tentang Tuhan. Biarlah firman-Mu ini ya Tuhan, dapat menerangi kehidupan kami, dapat menyelamatkan kami ya Tuhan, di dalam pandemi virus corona ini. Hamba-Mu juga berdoa ya Tuhan kepada pemerintah kami, presiden kami, semua jajaran-jajarannya, mulai dari yang paling tinggi sampai terendah. Berikan hikmat ya Tuhan, agar dapat menanggulangi virus ini, agar virus ini dapat segera selesai. Maka berikan hikmat dari Tuhan saja. Kami juga berdoa ya Tuhan kepada orang-orang yang mungkin dalam keadaan sakit ketika menonton acara siaran langsung ini. Tuhan, kami percaya dengan bilur-bilur Tuhan Yesus, segala sakit penyakit sembuh. Berkati juga acara ini ya Tuhan, biarlah acara ini menjadi kemuliaan bagi Tuhan, sarana untuk memberitakan Injil kerajaan-Mu ke seluruh dunia ya Tuhan, agar semua nubuatan-nubuatan yang telah Engkau tuliskan di firman-Mu tergenapi ya Tuhan, untuk menyongsong kedatangan-Mu yang kedua kali. Inilah doa kami di dalam nama Tuhan Yesus. Mari kita ras-ras, bapa nande turang senina kerina, ras-ras kita ngataken, Amin.